Kei raro te maha o ngā whānau Māori e putu ana i te teitei rawa o te utu mō te kai. Nā konā anō hoki ngā ringa tiaki māra o Ngai Tātou e kī ana me hoki ki ngā tikanga whakatupu kai a ō tātou tūpuna. I toro atu a Hārata Brown ki ngā ringa tiaki māra kai o te raki o Hokianga ki te kohi ake i ō rātou whakaaro. He hauhake i te kumara, ngā hua o Rongomatāne te mahi. Ki ēnei noki. E homai ngā atua, te whenua, ngā mea pai hei oranga mōu me tō whānau. Kei hea ngā rākau, ngā rākau nunui? He tikanga tuku iho ki ēnei tungāne, ā, kua whakatō mahinga kai tō rāua whānau hei tohu i te mana i te whenua ki tēnei whenua ko Ōmākura te ingoa. I konei te māra kai o te tupuna a Tangi Poiarangi, engari nā te kāwanatanga kē i hoko atu te whenua. Ā, moe ana tāua, mā te whenua ka ora te tangata. E kore e taea te tangata te kai i te pūtea, nē. Nō reira, me hakatō i ngā kākano o ngā kai atua katoa, nā, ka puta mai ngā hua, koinā. Nā, he rocket katoa wēnei. Nā te nui o te utu o te kai me ngā take āhuarangi e takatū hoki ana te tira whakatupu kai Māori para kore. Kia hui! Reira pai mō te kākano, nē? I ngā tohunga pūtaiao o te ao e mea ana e 60 ngā hauhake e toe ana. A muri i te 60 tau, ka āhua mate te whenua e kore e tupu tika mai ngā kai. Ā, nō reira, ko te mahi nui, ko te hāpai i wēnei momo mahinga kai, me te tieki me te tautoko tātou i a tātou anō. Kia kaha tātou te whakatō wā tātou ake māra kai me ngā momo hua whenua, hua, hua rākau, kia parakore te whenua, kia parakore anō ngā hua ka puta mai, kia paraka kore anō te tangata. Te wai ora e. Ka tū te hui mā te ipurangi He Whenua Rongo ā te rā apa e mana ai te kōrero mā te wahine pēnei i a Papatuanuku, mā te whenua hoki e ora ai te tangata. Arata Brown, Te Karere.